nou aprezan adopte e pran sa Konstitisyon pour nou menm konman lalwa fondamantal e siprenm nou repiblik souveren e demokratik. Sa sitasyon i sorti dan preanbil Konstitisyon ki lepep Seselwa ti adopte le 18 Zen 1993. Ser ek frer pep Seselwa, ozordi, a lokazyon 25enm laniverser nou Trwazyenm Repiblik, mon envit zot pour nou fer en refleksyon lo nou Konstitisyon ansanm. Nou en pti nasyon dan en lemonn souvan difisil, akote en mazorite nasyon bokou pli gran, avek bokou plis mwayen ki nou. Me nou kapab annan en gran lanbisyon. Nou kapab vin en nasyon pli ere o monn, ki viv dan larmoni, dan lape, dan lanmour. Nou kapab vin sa gran nasyon si nou viv e travay ansanm avek nou Konstitisyon konman nou gid. Konstitisyon Sesel i en bon Konstitisyon ki promouvwar lademokrasi e ki vreman vize lo byennet ek boner nou pep. Konstitisyon i lalwa fondamantal e siprenm nou pei. Tou lalwa i bezwen an akor avek li. I fer provizyon pour tou bann lenstitisyon ki esansyel pour fonksyonnman nou pei. Pour nou sistenm gouvernman avek son legzekitiv, son lezislativ ek son zidisyer. Bann fonksyon ki zot annan e fason ki zot konplemant kanmarad, e pour ki i annan en kontrol ek lekilib ant zot. I fer provizyon pour sistenm eleksyon, pour lord ek lape, pour sekirite pei, pour lafors lapolis ek lafors defans, pour serten board ek lotorite tel ki lotorite lapwentman konstitisyonnel, pour Ombudsman, pour sitwayennte Sesel. I defini teritwar Sesel. E son trwazyenm sapit i konteni Sart Drwa Imen ek Laliberte Fondamantal Seselwa. Sa sart i liste e eksplik bann drwa ek laliberte fondamantal ki Konstitisyon nou pei i garanti pour Seselwa. Nou Konstitisyon i donn bann drwa tou sitwayen e i annan drwa adisyonnel tel ki drwa ki aplik pour zanfan ek miner, manman ki pe travay, dimoun aze ek bann avek dezabilite. Ensi, nou Konstitisyon i garanti Seselwa sa bann drwa ek laliberte e i devwar gouvernman e osi tou sitwayen pour fer sir ki zot ganny proteze, promouvwar e met an aplikasyon. Pour asire ki sa i leka, i neseser ki dan nou sosyete i annan trwa keksoz fondamantal: respe, responsabilite ek partisipasyon. I enportan ki nou respekte nou Konstitisyon e ki nou respekte bann lenstitisyon ki'n ganny kree dapre li, ensi ki son bann provizyon, son gidans lo fason ki nou pei i devret fonksyonnen. Mon ava osi dir ki enportan ki respe i partou, i a tou nivo dan lasosyete. Ki zanfan i respekte paran ek lezot adilt. Ki adilt i respekte sa ki pli zenn. Ki pasyan i respekte ners ek dokter e vis versa. E de menm, kot i konsern ansenyan ek etidyan, drayver bis ek pasaze, anplwayer ek anplwaye, ensidswit. Dan tou relasyon ant dimoun, ki nou respekte nou prosen, ki nou respekte son propriyete, ki nou respekte drwa lezot, enkli son dinyite, son lavi prive, son trankilite, son krwayans, ki nou respekte li parey nou osi nou le ganny respekte. Osi ki nou respekte propriyete piblik ki pour nou tou an komen. Se koumsa ki nou pou devlop e mentenir en kiltir respe dan nou sosyete. Se ensi ki nou pou annan lord ek lape e ki nou pou respekte bann provizyon nou Konstitisyon e ki nou gran fanmir Seselwa pou viv an armoni e dan lape. En kiltir respe i al ansanm avek en kiltir responsabilite. Responsabilite osi i fondamantal. I enportan ki konman endividi, konman en sosyete, nou annan en sans responsabilite, ki nou konnen ki nou kapab fer e ki nou pa devret fer, ki nou respekte lalwa e nou annan en sans moralite, ki nou konnen sa ki byen e sa ki mal, e ki nou aplik sa dan nou lavi ek dan nou relasyon avek lezot. I enportan ki nou akonpli devwar ek responsabilite ki nou annan dan nou fanmir e dan lasosyete. I responsabilite paran pour pran swen avek zot zanfan e fer zot grandi byen. I responsabilite drayver pour servi semen byen, pour pa met zot lavi ek lavi lezot an danze. I responsabilite etidyan pour aplik zot dan zot letid. I devwar e responsabilite tou dimoun ki pa enkapab pour travay e travay konsyansyezman. Napa travay ek responsabilite ki pa enportan. En carer ki asiste en dimoun aze, en fermye ouswa en peser ki prodwi sa ki nou manze, en boutikye ki vann nou nou komisyon, dimoun ki pe travay avek sa ki'n tonm dan problenm drog, en travayer lazenes, en stevedore, en avoka ki kontribye pour anmenn lazistis. Sakenn i annan en rol e en devwar dan lasosyete. Se lakonplisman devwar par sakenn de nou ki fer pei marse. Ler nou pran nou responsabilite, nou kontribye pour dibyen lasosyete. Nou kapab remarke ki annan osi dimoun ki angaz zot dan travay volonter pour fer nou sosyete ouswa nou lanvironnman natirel pli byen. Zot konsernen e santi zot responsab pour ede. I annan ki menm ekspoz zot lavi pour lezot. Tou dimoun i annan en responsabilite kelkonk. E si nou annan respe pour nou lekor, si nou gard nou dinyite e nou pran nou responsabilite, i enportan pour remarke ki dan sa menm sapit 3, Konstitisyon ki spesifye nou drwa ek nou laliberte fondamantal, i osi annan en parti ki koz lo nou responsabilite, lo sa ki Konstitisyon i apel nou devwar fondamantal. Nou Konstitisyon i dir ki devwar tou sitwayen Seselwa pour soutenir e defann nou Konstitisyon ek lalwa, pour fer avanse lentere nasyonal e kiltiv linite nasyonal, pour travay konsyansyezman dan en profesyon, en lokipasyon, ouswa en metye nou swa, pour kontribye anver byennet lakominote, pour protez, prezerv e amelyor lanvironnman, e pour travay ver lakonplisman bann laspirasyon ki dan preanbil Konstitisyon. Nou Konstitisyon pa dir nou reste dan nou kwen, reste trankil, reste nanryen fer. I plito demann nou pour nou konsernen, pour angaz nou, pour partisipe, pour travay avek lezot, pour fer sa bann provizyon ki'n ekri, ki nou'n adopte an 1993, ganny realize pour ki lavi dan nou sosyete, dan nou gran fanmir, i deroul byen e ki sakenn de nou, nou grandi e nou progrese ansanm avek nou ser e frer Seselwa. Nou pa zis kritike, pa zis konplent, annou devlop en kiltir, en labitid rod solisyon ansanm. Lademokrasi li menm, i depann lo partisipasyon. Nou annan sa loportinite ki nou Konstitisyon in donn nou. Annou pratik li avek respe, avek responsabilite. Nou Konstitisyon i annan 25 an. In servi nou byen e pou kontinyen servi nou byen. I en dokiman, i en gid vivan. Nou anmenn modifikasyon avek serten pwen ler i annan bezwen, akoz sirkonstans i sanze, ouswa akoz nou kapab amelyor li dan lentere nou lasosyete. Mon tre kontan ki Biro Attorney Zeneral ek Lenstiti Kreol pe pibliy en versyon Konstitisyon an Kreol. Mon espere ki sa i a permet dimoun aprann plis lo nou Konstitisyon e partisip pli byen dan nou demokrasi. Mon ankouraz tou dimoun, enkli zanfan e zenn, pour omwen lir e reflesir lo preanbil Konstitisyon. Mon asire ki a enspir zot pour apresye nou Sesel e grandi konman bann bon sitwayen. Nou Konstitisyon i sa gid ki donn nou sa baz fondamantal, ki si nou respekte li, nou pran nou responsabilite e nou partisip ansanm, i donn nou sa stabilite ek sa kad pour nou avanse. E son preanbil i gid nou lo kote nou pou ale, lo kalite lasosyete nou oule pour nou menm ek nou zanfan. En lasosyete ki pour dimoun dan bokou pei i zis en rev lwentenn. Me avek lagras Bondye, sa i vreman posib pour nou realize isi Sesel. Wi, parey nou lim nasyonal i rapel nou, Sesel kot nou viv dan larmoni, lazwa, lanmour ek lape. Koste Seselwa. Mersi.